الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل: وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المؤيد بالبرهان والمعجزات، صلوات الله وسلامه على نبينا وحبيبنا وسيدنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الحساب. Saudara, me' kaguruhan ku manulliya, kuwe' bilang pa'inne minun si aku, kuwe' bilang ayu'an me' alhasil matu'u aku. Kuwe' katu'uhan mali hukum, ba'i pe kami dem seriat pa'inte tapagkilale, pegge' mbak kami tapite. Bang me' tu'u kelas kami, lengnganan kami iyan, bang second sem, ne pegge' niya' dambulan lengnganan kelas kami, lengnganan kami ga' dem seddili amban Riyad, April. Na la'i kami magkilale-kinilale, duk magkasuwa'. Bang guruku isab, mamulliya, aku inin bang dalilan magtalim lumahin bilang semiliyane. Sa' maku kite tudju Allah Ta'ala bang pa'in isab semiliyane inin magmumpa'at siye amban dunya labi lumahin tekka si ellew ahirat. Kuwe' guruku mamulliya, Ka'am Tuwan Bayang, Marudin. Duk si ka'am ne kēmon dende palella makanak abahi. Tukbalku in lapal pagkilalehanten bi me' bangsa muslimin, wa hiya assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Manjari, ga'i ne pa'in kajumu'an binissara, ga'i ne pa'in kajumu'an pinakale si tengen pagsarang sukulin tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, sahadje-hadje duk sa'ibu-ibu pagsarang sukul. Sababnen bang manusiya'in sampulna' duk hāp pagsarang sukulnen si ni'mat pangurung pangindam we' Allah Subhanahu wa Ta'ala tudju iye. Duma'in sine duk sine magakahin duk duma'in sine samiyan duk sine iye ne pinagtamba manamba we' ne, bat malengkannen mismu in Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye mismu magpa'inin, "La in shakartum la azidannakum." Bang hāp pagsarang sukulbin, bang ka'am magsarang sukul si ni'mat pangurung pangindam we' Allah Ta'ala si ka'am, ine pa'in Allah Ta'ala, "La azidannakum," tantu pagtamba manamba we' ka'am in hidayatun atawa ine rijiki pangindam pangurung Allah Ta'ala si ka'am. Bang kew inurungan ni'mat we' Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye ne samiyan hidayat atawa tawfik, bu ne samiyan hāp manamal pagsarang sukulnun, pegge' iye ne sampulna' pagsarang sukulin meki kalenan we' sampulna' pagsarang sukul, iye ne pa'inne nutqu bil lisani wa tasdiqu bil qalbi wa amalu bil jawarih. Iye ne ilagtikan we' della'nu, duk iye ne tinasdikan sinabennal we' pangateyannu, wa amalu bil jawarih, duk inanggawta'an we' anggawta' barannu. Na iye ne pungtina'i si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasalan iyan mura-murahan bang pa'in pinagtamba manamba we' Allah Subhanahu wa Ta'ala si kite bi in rijiki pangindam pangurung we' Allah Subhanahu wa Ta'ala si kite bi dangan-padangan. Manjari niya' tu bang itu pinagtep-tep, tapi tu mawdu' tu, ga'i pitu magtep duk aku. Sa' bissarate taman tag-SGS ten, atawa kan taman tag-SGS kun. Duk duma'in bissaraku in mawdu' ininen atawakan topic ininen niya' la'i pa'andeganku atawakan niya' la'i paka'atku atawakan niya' la'i ine. Sa' bilang iye ne sa' me' umbul dambuwa' tanda' lasaku si baranku duk tanda' lasaku si kite bi kēmon. Bang mabaya' kumuwe' hap hadarat Allah Subhanahu wa Ta'ala, takiteku ammalankun, takiteku bakas ilugtu'anku tu'u si bulak dunyahin, kabaya'ankun takite bi du isab, bang ine ne pa'in bakas paglugtu'anbin, bang ine ne pa'in bakas pagsakipaisanbi teggelanbi tu'u si bulak dunya. Iye ne mawdu' atawakan topic, iye ne pa'inne adraru aklul haram wa tanawuluhu ala ayyi wajhin kan. Arak du kuwe' istel me' magagi du binissara ka'atuwan miya'an sa' kuwe' istel tantu hadja inin. Kedinikalan atawakan kapiligruhan pamangan atawakan pagkakan alta' sin haram ala ayyi wajhin kan si ine-ine ne lu'u labeyan. Lu'u ne kulang atawakan lu'u ne ekka, si ine-ine ne lu'u labeyan, lu'u ne ke amban riba, lu'u ne ke bakas pagdage apos, lu'u ne kēmon ine-ine ne lu'u bang alennen haram kadinikawannen. Ga'i ne tumila'te bang ine ne pa'in maharamin daran takale we' te, duk daran binissara we' me' ka'ulama'an, duk daran sa' miya'an agen ellew-ellew takale tabissara we' me' kaguruhan we'. Pasaran pa'inte me' haram bang ine ne pa'in maharamin, bang ine ne pa'in mahalalin, sa' kuwe'itu mabaya' ku bissarane, bang ine ne pa'in kadilikawan kapiligruhan, iye ne pagkakan alta' sin haram, si iye ne dapu', iye ne mamangan alta' haramnen. Manjari pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba." Kulang maglabi ma'na atawakan maksud sin ayat inin, o ka'am me' bangsa manusiya' kulu, mangan ka'am mimma amban sa miya'an ine-ine ne lu'u diyata' bulak iyu'en, halalan tayyiba, mahalalin hadja. Mahalalin. Ubus dambuwa' amban me' mufassirun magtafsir sin ayat ininen, pa'in Allahu Ta'ala, kulu mimma, ga' pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala kakanun bi kēmon pangarijiki si ka'amin, pegge' la'i bang siye me' magnanahuhin, mata'u si me' magnanahuhin, bang mim inusal niya' pa'inne bayaniya duk niya' litab'idiyya. Inusal we' Allahu Ta'ala tu'u sininen mim. Sa' tu'u sininen duma'in iye bayaniya sa' tab'idiyya. Alhasil, pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, walakin qala kulu mimma razaqakumullah. Mangan ka'am iye ne ine-ine amban me' ine-ine pangarijiki we' Allahu Ta'ala si ka'am. Faka'annahu qal, kuwe' du pa'inne saka'ula-ulanen magpa'in iye, iqtasiru fil akli alal ba'di wasriful baqiyata ilas sadaqati wal khairat. Mangan ka'am iye ne ganta' sa miya'an kalagihannu amban barannu tudju anaknu, tudju ine-ine ne la'i kalagihanbi, sa' ine wasriful baqiyata ilas sadaqati wal khairat. Pasape'un masape' kew bang niya' sa miya'an rijikinu piye-piye ne da'a kew mananun dambuwa' pilakin. Ilas sadaqati wal khairat, tudju magsadaka kew wal khairat, duk ine-ine ne lu'u khairat hinang hāp, lu'u ne kew magpatengge madrasa, lu'u ne kew magpatengge masjid, ine-ine lu'u subey kew masape' dambuwa' iyan amban pagma'na sin tab'idiyya amban kasunduwehan, ma'na hadja kew amban kasunduwehan. Duk dambuwa' isab amban me' magtafsir, me' mufassirun, sin iye ne mim tu'u sininen litab'id, kēmon pa'inne pangurung takite we' matanu tu'u si bulak dunya ininen rijiki, subey lileyun bang ingge hadja para si ka'uhin, bang ingge mahalal duk maharamin. Pegge' kuwe' kew tawwa' iye ne sa miya'an hadis sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akhrajahul Bukhari wa sahhahahul Albani, ya'ti 'alan nasi zamanun la yubalil mar'u ma akhadha minhu aminal halali aminal haram. Tekka pa'inne niya' zaman patekka si bangsa manusiya', la yubali al mar'u ma akhadha minhu. Ga'i pinangine we' ne, ga'i ne pininig we' ne, ga'i ne ililey we' ne bang ine ma akhadha minhu, iye ne pangetto'anne amban imban-imban ne lu'u, aminal halal, aminal haram. Ga'i ne pininig bang halal du ke iyan, bang haram du ke iyan. Tu'u pe si bulak dunya kuwe' ne tabissara ka'atuwan malik miya'an, tekka si ellew ahirat, ga'i kite pinatekan bisan da'insuk bettiste bang ga'i kite tatilew atas amban parkala'in. Amban iyan, iye ne amban pangalta'te, bang amban pangeddo'ante iyehin, bang tungan pangusalante iyehin. Pegge' niya' alta', pangeddo'anten amban halal, sa' niya' amban manusiya' pangusalanden tudju haram. Niya' isab amban manusiya', iye ne sa' miya'an pangeddo'annen amban haram, sa' pangusalanden tudju halal. Iyan ga'i du masi tinayima' we' Allahu Ta'ala, subey du magtuhut keduwe miya'an, bang eddo'nu amban halal, subey usalnu si halal. Innallaha la yaqbalu, innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allahu Ta'ala sutsi, ga'i tayima' bang sutsi. Ubus, pasalan sin manusiya' tu'u si bulak dunya inin, pegge' bang hadja iyan ta'essebte inin hadis sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inin, ga'i hep sase manusiya' tu'u si kata malik miya'an. Innallaha qassama bainakum akhlaqakum kama qassama bainakum arzaqakum. Diyalem 40 ellew pe manusiya'in, ka'u duk aku, si ina' duk si amma', diyalem pe 40 ellew pinaturunan ne mala'ikat dina'ak sinulat bang ine ne pa'in rijikinen. Bang ine ne pa'in kapatutnen, taman miya'an du pagdayanen, taman miya'an du sasakatannen, taman miya'an du kinanta ne we' Allah Subhanahu wa Ta'ala si kite tu, magtuyu' sa', maglugtu' sa', payamante, bang ingge si kitehin, bang ingge pa'inte mahalalin, duk pa'alik kite, pahalik kite amban iye tentu sin haram. Payamanun bi sin hal sin me' sahabat, ridwanullahi alaihim, Dambuwa' kuwe' ne si Sa'ad ibn Abi Waqqas, kahaba' iye nganduwa'a tinayima' we' Allah Subhanahu wa Ta'ala duwa'anen. Manjari niya' me' magtilew si iye bang we'ey tinayima' we' Allah Ta'ala kahaba' iye nganduwa'a. Ine sambungnen, faqal ma rafa'tu ila fami luqmatan illa wa ana a'lam min ayna ja'at wa min ayna kharajat. Ga' ku pa'inne ngesso'an dape kēmon duwe muntellu tudju sa miya'an deheku. Ga' ku bakas ngesso'an ine-ine ne lu'u kinakan. Padiyalem deheku ine-ine ne lu'u. Wa ana a'lam min ayna ja'at wa min ayna kharajat. Malayingkan ne kata'uhanku bang amban miya'an tekka, bang amban miya'an paluwas. Payaman bi iye sa miya'an in hal me' sin sahabat, sin ridwanullahi alaihim, bang sa'ingge in halin. Manjari pitu kite niya' tu ampat parkala' bang tage'es, iye ne kabinikawan, kapiligduhan si a'a mangan alta' haram, ga' kite bissara magdibuhan, ga' kite bissara magputusan, sa' binissaraku kutu' dambuwa' pilak hadja. Atawa dambuwa' jabuwa' kayu. Subey isab amban kapiligduhan atawa kan kabinikawan in manusiya'in bang ga'i ne lileyne, bang ga'i ne payamanne. Bang ine si lalu kohapnen, iye ne ghunnatul qalb wa kasrul jawarih anit ta'ah. Si ka'issa. Janan kunden ne iye ne sa miya'an pangateyan sin manusiya'in. Hangkan matetto'ehin, oke, matetto'e patenganun bang ine pamakannu andanun, bang ine pamakannu me' kanakannu. Pegge' adakala kuwe' niya' la'i sumage' pamakannu iye ne sa miya'an amban haram, kuwe' lu'u ga'i ne takole'-kole' anaknu, ga'i ne ngatu nambahayang, ga'i makata'ima' kasabennalan, dambuwa' iyan amban makapuwas pangateyan sin manusiya'. Duma'in hadja makanak sa' a'a bahi', padella makanak a'a bahi'. Iye ne bang pa'inte pasalan ga'i ne ine ne. Wa kasrul jawarih anit ta'ah. Janan maglisu. Lisu ne iye ne sa miya'an bang ne mangan iye ne iye lo kinakannen ga'i ne ililey we' ne. Bang haram ke atawa kan halal, janan ngalisu anggawta' barannen si penge' pagta'at, si penge' pag'ibadat tudju Allah Ta'ala. Iye ne pungtina'i si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kasrul jawarih anit ta'ah wa naz'ul baraka minar rizqi wal umur. Dambuwa' du isab iyan, wa naz'ul inala'an ne we' Allahu Ta'ala bang manusiya'in ga'i lileyne bang haram ke atawakan halal ke sinalung kohapnen. Inanang ne inala'an we' Allahu Ta'ala iye ne me' barakat. Barakat sin rijikine wal umur, duk iye ne barakat sin ka'ellumne. Bisan pe ekka pangalta'ne, bisan pe ekka ga' niya' ngatu kasanyangne, ga'i sanyang ibadat ga'i sanyang. Sabab we'ey, pegge' inala'an ne we' Allahu Ta'ala in barakat alta'ne ley, inala'an ne we' Allahu Ta'ala barakat sin rijikine ley, na ga' niya' tahinang manusiya'in maka'asek manamal. Pa'in iye ne Ibnu Abbas radiyallahu anhu, "إن للحسنة نورا في القلب وضياء في الوجه وقوة في البدن وزيادة في الرزق ومحبة في قلوب الخلق." Iye pa'inne hinang mahāpin, atawakan a'a maghinang mahāpin, atawakan iye ne mahalalin, ine-ine ne lu kahāpan, dambuwa' nuran fil qalb, bang hadja halal, bang hadja hāp, iye hininang manusiya'in nuran ine, nur, sahaya si pangateyanne. Maksud sin sahaya tu si ininen, iye ne be niya' a'a muntedde hadja besannu, muntedde hadja da'aknu, dina'ak pakale, dina'ak ine, iyu' alis tu sa miya'an, kuwat. Wa diya'an fil wajh, duk inurungan iye we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala ine magsahaya paluwehanne. Wa quwwatan fil badan, duk janan basag ine pamarananne si tenged pag'ibadat si Allahu Ta'ala. Duk wa ziyadatan fil rizqi, duk janan magtamba manamba, pinagtamba manamba we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala iye ne rijikinen. Wa mahabbatan fi qulubil khalq, duk janan sa miya'an iye ne malasa iye ne me' makhlukin si iye. Duma'in hadja pa'inte iye ne manusiya' sa' kēmon makhluk pinapanjari we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bang pa'inte in hāp sin kikeynannen duk halal kinakannen duk hāp pa'inte iye ne sipatnen. Na wa inna lis-sayyi'ati sawadan fil wajh, wa dhulmatan fil qalb, wa wahnan fil badan, wa nuqsan fil rizqi, wa bughdan fi qulubil khalq. Iye isab pa'inne iye ne alta' sin haramin, atawakan kikehinang ga'i mahāpin, sawadan fil wajh, janan kundem pamayam a'ahin si ka'u. Ubus wa dhulmatun fil qalb, janan kundem pangateyannun, wa wahnan fil badan, duk lisu'an in anggawta' barannun si tenged pagta'at tudju Allahu Ta'ala, duk wa nuqsan fil rizqi, duk janan ngekulang iye ne pa'inte rijikinun, duk wa bughdan fi qulubil khalq, duk janan pa'inte astel si ka'u iye ne me' makhlukin. Ine astel lu. Manjari si keduwe, pitu si keduwe, iyan si ka'issa, kalilikawan, kapiligduhan bang manusiya'in ga'i ne lileyne bang amban ineddo'nen bang haram ke atawakan halal. Si keduwe iye ne pa'inne ghadbul jabbar wa dukhulun nar. Iye ne makalandu' manamal astel sin Allahu Subhanahu wa Ta'alahin. Tahala' ne iye amban rida atawakan ase' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, wa dukhulun nar, duk panagama iyehin duma'in ine duk ine, sa' pina'ase' iye diyalem narka' jahannam, wal iyadhu billah. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yadkhulul jannata jasadun ghudhiya bil haram." Rawahul Baihaqi fi Shu'abil Iman. Ga'i pa'inne maka'asep diyalem surga' jasadun ghudhiya bil haram, baran in dambuwa' a'a ghudhiya bil haram, iye ne hadja panuliganne ineddo' amban haram. Dambuwa' sin sahabat tilew si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pa'inne, "Ara'aita idha sallaytul maktubat wa sumtu Ramadan wa ahlaltul halal wa harramtul haram wa lam azid ala dhalik shay'an, a adkhulul jannah?" Qala, "Na'am." Rawahu Muslim. Me' tilew dambuwa' lella si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ine pa'inne si pamayamnu, bang ne pa'inne sambahayanganku lime waktuhin, duk puwasehanku ne pa'inne bulan Ramadanin, duk halalku ne kēmon mahalalin, wa harramtul haram, duk haramku ne kēmon maharangin, wa lam azid ala dhalik, duk ga'i ne tambahanku amban me' damikkiyan iyan, ine-ine, adkhulul jannah, ine maka'asek si surga', ine sambung sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallamin, qala na'am, awe'. Si katellu, iye ne pa'inne adamu qabulid du'a. Sune sinin tabasate miya'an, sinin Sa'd bin Abi Waqqas. Janan ga'i panayma'an Allah Subhanahu wa Ta'ala si manusiya' iye ne du'a. Bisan pe kew magtangisan ngandu'a tudju Allah Ta'ala, bang palipet-lipetnu bino'onu manambahayang le, ineddo' amban haram. Sasakatannu ineddo' du amban haram. Luma'nu pangahinangnu iye ineddo' du amban haram. Kēmon ineddo' du amban haram, sa'ingge panayma' Allah Subhanahu wa Ta'ala si du'a. Ga'i tinayma' we' Allah Subhanahu wa Ta'ala si du'a sin manusiya', ga'i binayne bang ine kinakanne, bang ine sinandu'anen, bang halal ke atawa kan haram. Ine pa'in Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si waktu tabassa si iye, iye ne ayat sin Allahu Ta'ala, pa'inne, "Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba." Iye ne ayat sin iyan mangan hadja ka'am, pa'inne, iye ne mahalalin. Faqama Sa'd ibn Abi Waqqas, faqala, "Ya Rasulallah, ud'u Allah yaj'alani mustajabad da'wah." Si waktu tabassa iye ne ayat sin iyan nengge terettu si Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, faqala, "Ya Rasulallah, o kew Rasulallah, ud'u Allah, maku kew tudju Allahu Ta'ala, an yaj'alani, bang pa'inku hininang we' ne mustajabad da'wah, iye ne tinayma' du'akun." Faqala lahu Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ine sambung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pa'inne, nambahayang kew, atawa kan magpuwase kew, atawa kan mag-ine-ine kew. Ga' niya' sambung sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ine bang ine, sa' pa'inne, "Ya Sa'd, atib mat'amak takun mustajabad da'wah." O kew pa'inne Sa'd, sutsihun kinakannun, sutsihun inumannun, sutsihun ine-ine ne lu'u ganta' sinutsi. Ubus ine, takun mustajabad da'wah, duk pa'inte in duwa'an tinayma'. Hangkan kuwe' si miya'an si Sa'd, kahaba' iyan duwa'a tinayma' we' Allahu Ta'ala, pagsekehin niya' magpa'in si iye bang ine hininangnen, pa'inne, ga' pa'inne niya', ga' pa'inne ku bakas ngesso', bisan ine-ine, sa' keto'ohanku pa'inne, bang amban miya'an tekka, bang amban paguwa'. Duk sin hadis sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iye ne, "Ya ayyuhan nas, innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, wa innallaha amara al-mu'minin bima amara bihil mursalin. Faqala, ya ayyuhar rusul, kulu minat tayyibati wa'malu saliha." O ka'am pa'inne me' bangsa manusiya', innallaha tayyibun, bennal in Allahu Ta'ala sutsi, la yaqbalu illa tayyiba, ga'i nayma' bang isab sutsi. Ubus, wa innallaha amara al-mu'minin bima amara bihil mursalin, bennal in Allahu Subhanahu wa Ta'ala dina'ak we' ne iye ne me' tege, iye ne me' manusiya' tege iman, tege pamaratsaya, tege pagsambahayang tudju Allahu Ta'ala, ine-ine lu'u isab panganda'akan si me' karasul-rasulan, ine pa'inne si me' karasul-rasulanin, "Ya ayyuhar rusul, o ka'am me' bangsa karasul-rasulan, kulu minat tayyibat, mangan ka'am ine amban iye sa miya'an sutsi atawa kan ine mahalalin, wa'malu saliha, duk maghinang ka'am hinang makasulut hinang hāp." Ubus ine pe bissara Allahu Ta'ala si me' bangsa manusiya'in, iyan mukhatab si me' karasul-rasulan, "Ya ayyuhalladzina amanu, o ka'am me' a'a tege iman, tege pamaratsaya, tege pagsabennal tudju Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kulu min tayyibati ma razaqakum, kulu min tayyibati ma razaqnakum, mangan ka'am, iye ne sa miya'an, o ka'am me' pete iman, o ka'am sa miya'an tege iman, tege pamaratsaya tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangan ka'am min tayyibat, iye ne sa miya'an amban me' kahalal-halalan atawa kan amban me' tayyibat, ma razaqnakum, ine-ine pangarejeki si ka'am. Ubus, sumpat sin hadis ininen. Niya' dambuwa' lella magtulak-tulak. Bang manusiya'in magtulak-tulak, tahati we' te bi. Ga' niya' ellig-elligne duk Allah Subhanahu wa Ta'ala bisan kuwe' nipis-nipis. sababnen kēmon dinuwa'an iyan pinatune tudju Allahu Ta'ala, tinayima' we' Allahu Ta'ala. Amban me' iyan pa'inte. Ubus, ine dambuwa' lella miya'an, yamuddu yadayhi ilas sama', ya Rabbi, ya Rabbi. Pangkatne tangannen sarta' nganduwa'a iye pa'inne, "O Tuhanku, o Tuhanku, o Tuhanku," wa mat'amuhu haram, wa mashrabuhu haram, wa malbasuhu haram, wa ghudhiya bil haram, fa anna yustajabu lidhalik, sahhahahu Albani, Sahih Muslim. Iye ne sin hadis inin dambuwa' lella magtulak-tulak miya'an kuwe' ne pina'in bi si kami, bang magtulak-tulak manusiya'in bang kew si tulakan pabasag kew nganduwa'a tudju Allah Ta'ala, si travel bang kew la'i nganduwa'a kew pegge' la'i niya' elling-elling tudju Allah Ta'ala. Sa' inin, magtulak-tulak iye, sa' ubus inangkat we' ne, iye ne duwe tangannen, maku tudju Tuhan Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Rabbi, ya Rabbi," sa' problemahin, wa mat'amuhu haram, kinakannen ineddo' lu amban haram, wa mashrabuhu haram, duk inumannen ineddo' lu amban haram, wa malbasuhu haram, duk panepet-nepetnen badju'nen sawalnen ineddo' lu amban haram, wa ghudhiya bil haram, duk iye ne panuligannen, iye ne duk kinakannen amban haram, fa anna yustajabu lidhalik. Sa'ingge panayima' Allahu Ta'ala bang sa'ingge haram. Sika'ampat iye ne pa'inte kadilikawan atawa kan kapiligduhan. Bang manusiya'in ga'i ne lileyne, ga'i ne payamanne, bang ine kinakannen, bang ine sinalung kohapne duk me' anak-andane. Adamu qabulil amali salih. Ga'i tinayima' we' Allahu Ta'ala iye ne hinangne, hinang iye ne sa miya'an ibadat. Amal salih iye ne hinang, hinang pa'inte makasulu, hinang pa'inte hinang hāp. Ine sin hadis sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innar rajula la yaqdhifu al-luqmatal haram fi jawfihi ma yutaqabbalu minhu 40 yawman." In bennal pa'inne dambuwa' lellahin, ga' niya' pe isine delem behene ine-ine ne lu'u, ma yutaqabbalu minhu, ubus bu iyan pa'inte amban haram, ma yutaqabbalu minhu 40 yawman, ga'i tinayima' we' Allahu Ta'ala hinang iye ne 40 ellew. 40 ellew. Sa' iye ne hadis inin kuwe' ku discuss bi, niya' pagkalammane, sa' tasabut we' Salih Al-Marrami si imam si Kuba la'i si Madina, duk ka'ne imam kuwe'itu, iye dambuwa' amban kibar ulama' pa'inte me' limut dunya, dambuwa' iye amban Marrami si tagna' imam iyan, tasabut we' ne in hadis inin, pegge' bang ka'aba me' bulan, niya' la'i me' muhadarane si kami si pangadji'an kami, tasabut we' ne inin, niya' pagkalamma sin hadis inin, niya' pagkada'ifne, sa' pa'inne ma'nanen, sumambuwa' sabab si ekka hadis, kuwe' ne me' pinasaku inin, lella magtulak-tulak iyan, pa'inne sahih iyan, duk sahhahahu Albani. Iye ne pungtina'i si agama Allah Ta'ala, wa ayyuma abdin nabata lahmuhu minas suht war riba fannaru awla bihi. Duk ine sa miya'an sine-sine ipun manusiya' nabata lahmuhu, iye ne panuligan, pa'inte me' isinen, panuligannen, minas suht, ay minal haram, amban haram, war riba, duk amban me' riba, fannaru awla bihi, duma'in si iye mas ine panagama Allah Ta'alahin, sa' ine narka' jahannam, wal iyadhu billah. Me' pungtina'i si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala iyan, pasalan kadilikawan atawa kan kapiligduhan sin pamangan atawa kan sin pageddo' sin haram. Bilang kew magbibisnis, patenganun bang ine pa'in binisnisnun. Kuwe' niya' la'i pasagetan paguwa' amban haram. Pegge' ga' kuwe' ne pina'inku la'i ga' bissaraku kēmon alta'in haram, sa' kuwe' niya' sumanget dambuwa' pilak haram iye makapiligduhin pegge' kite la'i pamangan. Duk ka'u isab patungan-tungan kew. Iye ne pamaketo'nu anak andanu, ambat ne ka'am kasigpitan, ambat ne ka'am pina'in si anu miskin, Ambat ne pina'in bi si anu ga' niya' tantu kakanne, da'a isab bang kew tekka, bakas kew pagbaboyan, bakas kew pagdagayan abu, ubus bu kew manda'ag, ubus tekka kew si luma', iyu' ne inedda' we' andanu, kennahi, inedda' we' anaknu bangin, ine kew da'agan hati, bakas kew magwarung, bakas kew magdagayan abu. Ubus ka'am isab me' kadendehan, dambuwa' dende sin saliha, iye ne dende ininen, ine bissaranen kahaba' paluwas amban luma'ne ellahin. Pa'inne iye ne bissara sa miya'an sin lella, iye ne sin andane miya'an, dambuwa' pina'in sahabat dem sahabiya dende ininen. Sa' rinset we' ku, ga' magpa'in we' pa'inte sahabiya atawa kan dende bang sine, sa' dambuwa' pa'inne hadja ihda salihat. Amban me' dende, dambuwa' amban me' dende, dende pa'inte salihat. Kahaba' usaha ellanen duwa'i sawung-sawung amban luma' ine pama'essebne ellanen. Pa'inne, o kew ellaku, pa'inne, nasbiru alal ju'i wa la nasbiru alan nar. Takole' kami pa'inne sinabalan duk me' anaknu. Ga' niya' bo'onu mole'. Takole' kami magsandal kawtu'in diyalem de ellew, paduwe ellew. Da'a hadja kole' kami iyan sinabalan, sa' ga'i takole' kami sinabalan, iye ne sa miya'an, wa la nasbir alan nar, ga'i takole' kami sinabalan, iye ne ebbut narka' jahannam. Maksud sin bissara dende miya'an, hāp pe kew mole' bisan dambuwa' tamar, dambuwa' hulma', dambuwa' buwahan, dambuwa' epol, da'a ne kew makabo'o bang eddo', eddo' ne dambuwa' naran. Hāp ne kew mole', ga' kew makabo'o sīn, bisan lime sīn, bisan dambuwa' pilak bang eddo' dambuwa' naran. Iye dambuwa' amban me' sipat dende sin saliha, iye ne pina'in si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pa'inte kadilikawan, duk kapilikuhan, bang kite, bang manusiya'in, ga'i ne lileyne, ga'i ne payamne, bang amban alta', pa'inte mapaluwas, iye ne ineddo'ne kinakan atawa kan sinalu kohapnen, na kuwe' ne pa'inte tekka si ellew ahirat, kuwe' ne tasabbut katuwan malikan si miya'an, na tinilew si kite, ga'i kite pina'in supa'a, bisan dantekan, bang ga'i tinilew si kite, bang amban pangeddo'annu alta'in, ga' duma'in tinilew si kitehin, we' bang piye pangeddo'annu dabilyunin, bang piye datus ngibuhin, ngibu ngibuhin, sa' tinilew si ka'u ley, dambuwa' pilak amban pangeddo'annu iyan. Ubus tungan pangsalannu iyan. Bang ne kew kapas amban halal, pa'innu pangeddo'ankun amban halal, problema ne kew tu'u bang tungan pangsalannu iyan. Kuwe' pangsalannu iyan haram, kuwe' ine iyu, na andu' du ine wen makasey sine, sine, sa' kite du. Mura-murahan, me' pungtina'i, matetto'e kalasahan si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang pa'in kite bi tattap, duk diyalem hidayat, duk diyalem to'o, diyalem ase' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, diyalem sampay kite mole' hadaratne, duk bang pa'in, iye ne ga'i kite bi pinapatey we' Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang hinarang pe kite bi we' surga'ne, atawa kan bang pe isab kite bi ga'i pinapatey we' Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang ga'i pe tapagtawbatante bi, bang sa'upama niya' alta' bakas takakante bi, bakas ta'eddo'te bi amban haram, bang pa'in kite bi tapagindurungan we' ne pagtawbat, before kite bi pinatekka we' ne si kite bi in kamateyin, mura-murahan, min satu min taman sa'in, niya' pitu'en min ampat isab asbab ine, asbab aklul haram, kasabab-sababan bang we' manusiya'in maka'akan haram, sa' tiya' pandak waktute manamal, dan insya Allah, mura-murahan mura sa' makasuwa' pabalik, duk mura-murahan bang pa'in kite bi, tattap diyalem hidayat, diyalem to'o, sampay kite bi mole' pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa billahi tawfiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manjari bilang pa'inte kuwe' ne pina'in dem si miya'an, pangagad-agadarante keguruhan kuwe' Ka'tuwan Malik pa'inte, pegge' tekka. duk sine ne bang sine. Kuwe'itu ga'i ku ta'u bang ine binissaraku. Sa' pegge' niya' ensini' tapikku ga' ubus, ensini' niya' mawdu'ku ga' ubus, kadari iyan si lupaban, bang pa'inte, eh? Pegge' pa'inku niya' ampat parkala' bang we'ey maka'akan haram manusiya'in. Bu ga'i tasalasay niya' hadja, tasalasay iyan sini'in, kadilikawan, kapiligruhan ampat parkala' iye ne pamangan haram. Sa' niya' isab bi antel parkala', ampat parkala' bang we'ey sabab ine we'ey manusiya'in maka'akan haram. Pegge' ga'i tekka katuwan malik iye timut-timutte sa' bang tekka megi kite pa'inte pahala insya Allah. Sika'issa iye ne asbab atawa kan sabab bang we'ey manusiya'in maka'akan haram, iye ne adamul khawf wal haya' minallah. Bang ga' niya' katalew manusiya'in si Allah Subhanahu wa Ta'ala wal haya' minallah, duk ga' niya' iya'ne. Duk ga' niya' iya'ne. Hangkan pa'in Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pa'in panghu'te bi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Istahyu minallahi haqqal haya'." Qala, "Qulna ya Rasulallah, inna nastahyi walhamdulillah." Qala, "Laysa dhalik, walakin, laysa dhak, walakinnal istihya'a minallahi haqqal haya' an tahfazar ra's wa ma wa'a wal batna wa ma hawa wa litadhakkuril mawta wal bila." Pa'in hadis panghu' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pegge' bang manusiya'in hāp katalewne. Bang manusiya'in iya' tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya' si manusiya', labi luma'nen iya' iye si Allah Subhanahu wa Ta'ala, ga'i hep manusiya'in makahinang ma'siyat. Ga'i hep manusiya'in maka'akan haram. Ga'i hep manusiya'in sasew. Sabab we'ey pegge' la'i, iye hep itu makasasew kitehin, pegge' niya' katalewte sa' kuwe' ahad tu. Da'a isab bissarate we' ga' niya' katalewte sa' niya' katalewte. Pegge' niya' manusiya' tinalew bang si ka'ekkahan. Tinalew si Allah Ta'ala bang si ka'ekkahan. Sa' bang iye dendang-dendangan, tahala' ne katalew. Tinalew si Allah Ta'ala bang si ellew. Sa' bang sangem ga'i ne tinalew si Allah Ta'ala. Iye. Na bang ga'i ne tinalew, hangkan ne pe me' manangkew, liyang nangkew ellew. Ga'i tinalew, kata tinalew hadja bang ellew. Sa' bang sangem ga'i tinalew. Iye. Na bang manusiya'in tinalew, sali' tapuk tampal ellew duk sangem. Niya' sawe'ne, ga' sawe'ne. Hangkan dambuwa' kissa si iye ne dambuwa' lella. Si dambuwa' lella inin maka'akan epol. Si waktu ku ngadji' si Ampat. Ubus, men takissa iye me' dambuwa' ku kami. Iye tagna', tagna' takaleku kissa inin. Ubus daran ne takaleku. Sa' iye te iyan pangissebanku si waktu si Ampat, si Ampat 2010, iye pangissebanku kissa inin. In kissa inin, da'a kuwe' takalebi, atawa kan pilmi bu iyan sinabbut we' me' kaguruhan. Pa'inne, iye ne a'a dambuwa' maka'akan epol. Problemahin ga' la'i iye ne a'a miya'an. Ga' la'i dapu' iye ne buwa' kayu miya'an. Ngebba-ngebba ga'i hinalihan we' ne piniha. Dambuwa'. Kulang pateng ku bang ubus ke we' ne epolin bang ga' ke. Atawa kan takusi ne hadja. Na pegge' a'a miya'an pa'inte bete ibadat. Magibadat tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala pa'inte tege katalew, duk tege iya'. Na in dambuwa' lella miya'an piniha we' ne ga'i hinalihan bang sine tiya' tapuk epol miya'an. Si kite kuwe'itu, me' buwahan, da'a pikiran buwahan bisan pe dem pungut, ga'i kite makutu, pihak sine pungut. Bisan pe keto'ohante ga'i masi piyute. Na inin, ga' keto'ohanne bang sine dapu' epol miya'an. Ga' keto'ohanne bang atag po'onne miya'an. Ngebba-ngebba piniha we' ne po'onne miya'an bang atag, ujud-ujudden takasuwa' hep we' ne. Pagsegey takasuwa' we' ne iye ne po'onne miya'an, kasusehannen bang atag bisan dapu'nen. Pandakte istorihin takasuwa' ne men we' ne po'onnen sabta takasuwa' ne we' ne iye ne a'a dapu'nen. Pagsegey takasuwa' we' ne ine sinabbutne miya'an, we'ey kew pa'inne, pa'in iye ne dapu' epol miya'an. Pa'inne, magma'ap kew pa'inne bang kite si tuwan. Niya' pa'inne lawo' duma'in pinana'i, duma'in inume-inume lawo' ne, magkate bi umi takakan. Epol iye ne dapu', iye ne sa miya'an, epol malay iyan pa'inne, bu takakan we' ku. Na magaka ne pa'inte miya'an, we' iye dapu'nen. Na ma'ap, ma'ap, pa'inte takakanne. Sa' bang ga'i ku pa'inne ma'ap ne, akahanun ku bang ine kinabaya'annu. Bang ginanti'an duk sīn, bang ginanti'an ine-ine, akahanun ku pegge' epolnun asal takakanku. Na manjari iye ne dambuwa' miya'an, na iye ne, ine pinelella miya'an, pa'inne, ga'i ku pa'inne, ga'i kew pa'inne ma'apku bang ga'i pa'inne kawinannu anakku. Na. Sa' pa'inne, essebun akahante kew pa'inne anakkun, si ka'issa pessek. Si keduwe pa'inne bisu. Si katellu umew, si ka'ampat sabil, si kalime ga'i ta'u ga' ne tanganne. Manjari iye ne dambuwa' lella miya'an mikil manamal. Bu ga'i kawinanne ga'i untul, bang kawinanne ga'i hatul. Manjari pagsegey miya'an, iye ne dende miya'an, lella miya'an, ngebba-ngebba pegge' asal ga'i isab iye mina'ap, bu asal iye pi'en, asal hāp manamal katalewa iyan, pegge' bang kite pi'en na pegge' ga' du takite, duk sarta' pegge' iru lamu katuwan, lepas ne bi, hinang te ite, sa' dambuwa' iyan, hāp manamal katalewnen duk hāp manamal kaiya'an tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye ne dambuwa' lella miya'an ngebba-ngebba megpikil, megpikil, pegge' ga'i iye te'ed mina'ap bang ga'i kinawinan we' ne dende anakne miya'an, problemahin pengka', problemahin bisu, problemahin pessek, problemahin umew. Na ine tahinang we' dambuwa' lella miya'an kinawinan ne we' ne. Pagsegey kinawinan ne we' ne dem miya'an duk hadja mina'ap iye we' dambuwa' iye ne dapu' miya'an, dapu' pa'inte epol miya'an, na kinawin. Pandakte istorihin pagsegey siye kinawin, ubus ne ine pa'in lellahin, pa'in mato'anen ne, pī kew pa'inne si bilikne. Pagpī iye si bilikne nalam ne, "Assalamu alaikum." Niya' nambung. Ga' iye pa'asek. Paluwas balik. Pegge' bissara siyehin umew, iye makabissara. We' inangku. Ubus bissara siyehin, men ga'i makakale, we' takale ne. Suse. Balik, duwe pa'inne sala', pa'inne si bilikne. Sala', sala', pa'inne papiyanku si bilik. Pa'in, iye ne mato'ane miya'an pī ne kew pa'inne asal iye ne. Puwa'ne pī, pī balik. Na, na, nambung ne. Pagsegey iyan, "Wa alaikum salam." Suse iye. Manjari puwa'ne miya'an pī. Pagsegey iye pī, sarta' pī ne iye si dende ley, pagpayamne hep, teggelanne si dunya ga' iye bakas makakite kuwe' hap dendehan dende, iye ne pananggungan, iye ne. Na iye sa miya'an lella miya'an, tinilew we' ne dende miya'an. We'ey pa'inne inakahan kuwe' amma'nu pessek kew. We'ey inakahan kuwe' amma'nun bisu kew. We'ey inakahan kuwe' amma'nun sabil kew. We'ey inakahan kuwe' amma'nun, we' ga'i kew makabissa we' umew kew. Na, tu si. Iye ne piyan pa'inne, "Man taraka shay'an lillah awwadahu Allahu khairan minhu." Sine-sine inambanan we' ne, tininggalan we' ne ine-ine, kana duma'in kana sine duk sine, duma'in kana ine duk ine, bat malaingkannen kana Allahu Subhanahu wa Ta'ala, awwadahu Allahu khairan minhu. Ginanti'an Allah Ta'ala hāp amban iye. Iyan inambanan we' ne, pegge' pa'inte men pegge' maka'akan iye polle ubus ga'i ina, ga' ne pinangine we' ne bisan pestek bisan bisu, ayu ne katuman, kosong katuman. Ga' ne tinggalan we', ga' ne pinikil we' ne, importantihin, pa'inte, importantihin tama'ap iye, mole' iye padarat Allah Ta'ala sannang pangateyan. Na bu ne miya'an pī, pa'inne we'ey kew, pa'inne ma'nun pestek kew makakite hati' kew. Na ine sa miya'an pa'inne, hangkan pa'in amma'kun pestekku, duk hangkan pa'in amma'kun ga' bisuku, hangkan pa'in amma'kun iye ne umelku, hangkan pa'in amma'kun putuk tangankun, hangkan pa'in amma'kun magsarilku. Pegge' teggelanku pa'inne manusiya', iye ne behe'ku inin hangkan pa'in si amma', umelku ga' pa'inne bakas pangutinku, ga' bakas pangistaraku beha'. Ga' bakas pangalimut-ngalimutku, ga' bakas pangine-ineku. Tattap hadja magdikir, magbasa Kur'an, magtasbih, magkēmon ganta' binissara mahapi', iye ne hadja. We'ey, pa'inne la'i bissara amma'nun, iye ne sa bisu kew. Teggelanku pa'inne manusiya' sampay kuwe'itu ga' pa'inne teyingeku inin bakas pakale si me' tumbi-tumbi si ine-ine ne, lo hadja pakale si Kur'an, pakale nasihat, pakale sin-sinin. We'ey pa'in amma'nen iye ne sa miya'an. Saril kew. Ine sambungnen pegge' bettisku inin pa'inne ga' bakas teggelanku, ga' bakas palengngan pa'inne si ganta' pamagesan sin Allah Ta'ala. Damikkiyannen tangannen ga' bisan bakas ngeddo' hinaram Allah Ta'ala. Damikkiyannen matanen ga' bakas pamayamne si kēmon ganta' pamagesan sin Allah Ta'ala. Ine hadja pinayamannen, iye ne pamayam Kur'an, pamayam kēmon ganta' panganda'akan sin Allah Ta'ala. Sa'ingge? Ustad. Ine, dambuwa' miya'an, ensini sugpat iye, ensini subjek inin ko' kami lorong tikkani. Ga'i pe ku niya' sabab bang we'ey maka'akan haram manusiya'in, ubus dambuwa' miya'an teddo' kami. Ubus ine, si hadis inin sini tawassa miya'an. Dina'ak pa'inne iya' kam si Allah Subhanahu wa Ta'ala sampulna' pag-iya', pa'in Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ubus bissara me' sahabatin, "Inna nastahi walhamdulillah." Bennal pa'inne in kami, iya' isab kami pa'inne tinalew kami tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ubus ine sambung sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iye ne bang sa'ingge sampulna' ka'iya'te si iyehin. Si ka'iya'te si Rasul, si Allah Subhanahu wa Ta'alahin, ine Si ka'issa iye ne pa'inne an tahfadar ra's wa ma wa'a. Si ka'issa iye. Iye pa'inne sampulna' pag-iya', iye ne tudju Allah Subhanahu wa Ta'alahin pegge' bang iya' manusiya'in, kuwe' ne kissakun sini ley, da'a pe ga'i niya' makakitene, bisan ga' niya' makakitene bang lumehin si iye ga'i eddo'ne bisan pe lahingin lu'u ne mayas, bisan buwahanin lu'u ne labo', bisan ne eddo'ne isab sa' niya' pihane labeyan atag dapu'nen maku-maku kuwe' bakas ga'i. Iye. Kuwe' ne kissakun sini. Si ka'issa iye ne pa'inne an tahfadar ra's. Iye ne subey ipatnu in kōknun an isti'malihi fi ghairi ta'atillah. Si duma'in panganda'akan, duma'in pagta'at tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwe' ne upamanen la tasjud li ghairihi, da'a kew pasujud seddili amban iye, wa la tusalli riya'an, da'a kew nambahayang pagpakite-pakitenu hadja si manusiya'. Wa ma wa'a. Tu'u sinen wa ma wa'a, subey inipat duk inusal. Iye ne sa miya'an kēmon jam'uhu al-ra's minal lisani wal 'ayn wal udhun, amma la yahillu isti'maluhu. Tu'u sinen kēmon ne iye ne sa miya'an manunjuki si kōk, amban minal lisan, amban della'ten subey iyan, bang kew bennal iya' tudju Allahu Ta'ala palihara'un, palihara'un. duk iye ne della'nu, wal 'ayn, duk iye ne matanu, wal udhun, duk tengenu. Ine-ine ganta' ga'i hinalal atawa kan jinari we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tu'u si ininen pa'inten, wa tahfazal batn wa ma hawa. Tu'u si inin pa'inten. Duk iye ne sampulna' ka'iya tudju Allahu Subhanahu wa Ta'alahin pegge' meki maka'akan dambuwa' amban sabab meki maka'akan haram manusiya'in, bang ga' niya' iya'ne si Allah, si manusiya' labi luwa'an ga' niya' iya'ne tudju Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ine iyan, subey sa miya'an, wa tahfazal, subey palihara'ne ipatne iye ne bettengnin. An aklil haram, duma'in inipat inuntul pinu'us-pu'us, sa' panguntul iyehin, pangipat iyehin, kuwe' ne tabissarate bi an si sawungin, tabissaraku an si sawungin, da'a pe kew we' ekka, bisan kutsara esso', payamanun, tilewun barannun, si waktu ga'i pe kew tatilew we' Allah Ta'ala, pegge' diyalem esso' iyan kuwe' ne pina'in an sini ley, tu'u si dunya tilewun bang amban paguwa'annen, tilewun bang amban tekka iye ne da esso' iyan, pegge' tekka si ellew ahirat, tinilew kew bang amban katekkahanne iyan. Lu'u problemahin ga'i kite pinatekka bisan da insut kingkingte bang ga'i iyan ta'anselante. Problemahin ko' katekkahannen duma'in ganta' kinabaya'an sin Allah Ta'ala problema. Wa ma hawa duk mattasala ijtima'uhu bihi minal farji war rijlaini wal yadaini wal qalb. Kēmon ne iye ne sa miya'an lamud ne, dina'ak inipat sin iye ne maktabiya' awrat sin dende atawa kan palella, war rijlaini duk iye ne sa miya'an bettis. Pangipat iye ne sin bettis, alhasil ga'i ne palengngannu piyu tuman-tuman ne hadja bang ganta' makapagka'at ka'u bang ganta' si lengngan sin haram, da'a palengngannu pegge' dantekang ley masi-masi tinilew tekka si hadarat Allahu Ta'ala. Wal yadaini, subey du isab ipatnu iye ne tangannu ley. Da'a kew basta-basta ngeddo' bi pol pe eddo'nu bohe'in, bi pol eddo'nu bohanin, bi pol eddo'nu ine-ine ne lu'u, tilewun bang para si ka'u ke atawa kan ine. Wal qalb, dina'ak inipat in pangateyan we' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iyan buwa' iman. Duk kēmon ininen dina'ak inusal si ganta' panganda'akan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyan pa'inte amban iye ne sampulna' sin ka'iya' sin manusiya'. Bang kew iha', iyan lileyun duk pahāpun, da'a kew basta-basta mangan, da'a kew basta-basta ngeddo', da'a kew basta-basta lumengngan, bang ga'i kata'uhannu bang tungan palengnganannu, ga'i kata'uhannu bang amban ineddo'nu, ga'i kata'uhannu bang ine kinakannu. Pegge' kuwe' ne pina'in an sini ley, iyan dambuwa' amban kadilikawan sin manusiya', pegge' we'ey, kuwe' ne tapa'in kuwan sini, ampat parkala', si ka'issa, maka pa'inte, janan, janan pangateyanten kundem ga'i makatayma' kasabennalan, wa kaslul jawarih, duk janan lisu' magibadat magta'at tudju Allah Ta'ala. Kuwe'itu ubus te ne, kēmon ampat inin, pegge' dambuwa' ne me' duwe. Pegge' an sinin ampat kadilikawan, kuwe'itu sabab. An sinin ampat tasarasa iye ku, ubus kuwe'itu iye ne sabab ampat isab, bang we'ey a'a maka'akan sin haram iye dambuwa'. Ubus ikaduwe, al-hirsu alal muksib as-sari'. Iye ne be mabaya' kew dalihan, baya' magdayahan, kabaya'an dayahan kew sumu. Magkabaya'annun, ga'i kew katagar-tagaran, pegge' rijikitu, kuwe' ne tabassan sini katun bayanin. Anna ahadan minkum lan yakhruja minad dunya hatta yastakmila rizqah. Kēmon manusiya' lella padenne makana kawahi, ga'i kajari, ga' ne kajari-jarine paluwas amban dunya bang niya' pe rijikine dambuwa'-buwa'an. Bisan pe magdambuwa' bangsa jinin duk bangsa manusiya', ganta' ngurungan ka'u bang kuwe' ingge kew mole' hap hadarat Allah Ta'ala mapatey ka'u. Allah, bang niya' parijikinu ga' bang niya' tahinang-hinangbi. Hangkan si kite subey kite pa'inte me' pa'agak-agak me' parijiki. Pegge' niya' iyan sa iyan. Pagpayamne pegge' makanak sinin, mura magkabaya'an, mura kabali sasakatan, mura ine luma'an kolang kawine, isab hininang we' ne. Pegge' magbisnisin, magkudekahin, pegge' miya'an hininangnen, iyan miya'an, pegge' la'i, niya' la'i pininda si timbangan la'i, pegge' magkadayahan, iye isab inalis Tuhanin, duk isab kuwe' iyehin. Atawa kan magbisnisin, pegge' miya'an magkadayahan si anu, pegge' dinagangannen magsaget halal duk haram, iye isab dinagangan sinali'annen, dinagangannen haram duk halal. Pegge' kabaya'annen, pegge' takitene si anu dayahan, ga'i takitene si anu dayahan, kabaya'annen isab dayahan isab du'un-du'un. Na bu bang dambuwa' sa iyan tapikil sin manusiya'in, andu' ga'i ne iyan pinikne, bang hāp ke bisnisnen, bang hāp ke halnen, bang hāp ke ininen. Magda'i-da'i ne manamal. Bu kite tu, kite tu sa miya'an, kuwe' ne tapa'in kuwe' sinin ley, asal ga'i du kew pinapatey we' Allahu Ta'ala, bang ga'i du teddo'nu kēmon rijikinun. Ga'i du kew pinapatey we' Allahu Ta'ala bang ga'i teddo'nu rijikinun, duk bisan pe isab libutnu ne dunya tu, bang taman miya'an rijikinun, ga' niya' tahinang-hinang. Ubus ine la'ankan pa'in Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rawahul Bukhari wa sahhahahu Albani, "Inna akthara ma akhafu alaikum ma yukhrijullahu lakum min barakatil ardi." Qila, "Wa ma barakatul ardi?" Qala, "Zahratud dunya." Inna akthara, bennal pa'inne iye ne ka'ekkahan, katalewanku lu'u si ka'am, ma yukhrijullahu lakum. Iye ne ine-ine lu ganta' pinaguwa' we' Allahu Ta'ala si ka'am. Inopen we' Allahu Ta'ala si ka'am. Katalewannen ko' inopen si ka'am inehin. Ko' inopen pagbisnisin. Inopen we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala kēmon pagdayahin. Inopen we' Allahu Ta'ala kēmon, iye ne sa miya'an kapatutin. Ubus, min barakati, qila wa ma barakatil ard. Pegge' we'ey, dambuwa' sin hadis, sin hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, we'ey katalewannen, pegge' pa'inne, "Fatanafasuha kama tanafasu min qablikum, fatuhlikukum kama ahlakat." Kuwe' inopen we' Allah Subhanahu wa Ta'ala si ka'am pagbisnisin, si ka'am kapatutin, si ka'am pagdayahin, ubus fatanafasuha, maglomba-lomba ne ka'am, maglupug-lupug ne ka'am, ubus ine, kuwe' kama tanafasu min qablikum. Kuwe' paglomba-lomba si ine dumehellu amban kite ley, fatuhlikukum kama ahlakatkum. Ubus hilu hala' ne ka'am, hilu bilu ne ka'am, sasew ne ka'am, kuwe' kasasewan dumehellu amban ka'am. Na piye hāti kuwe'itu. Piye hadja manusiya' bang ne magtinda bu ne niya' magtinda si bihingne ga' niya' kasanyang-sanyangne. Pegge' we'ey ga'i, la'i imannen, we' rijikinen, rijikine, we' rijikinen, rijikine. Bang rijikinu ga'i tapī si iye, rijikine ga'i tapī si ka'u. Iye ne sette. Rijiki anakin, bang asal rijiki anak, ga'i tapī si matetto'e, mismu siye iye, mag-anak matetto'e. Me' kisa ma, pa'inte, kite tu maghinang hadja sababan. Na iyan katalewannen pegge' bang inopen ne si kite, ubus maglomba-lomba ne kite, ga'i ne tapinikte, we' maka'anyaya hati kite. Ga'i ne tapikilte, we' tahala' ne pagkasilasahin si antara'ten, si antara' si anu. Bu pa'in bang iye tinuhut-tuhut, asal bang iye pasuk dem pikilante, bang rijikine, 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 rijikine. Bisan pe iye sali' bisnisbin, bisan pe sali' pa'inte kehinangbin. Sin sumpat sin hadisin, bang pa'inne pinaluwas we' Allah Subhanahu wa Ta'ala si ka'am barakatil ardi, iye ne kabarakat-barakatan ganta' makakēg-kēg. Iye ne sa' si dunyahin barakatil ard. Tinilew bang ine ma'ana barakatil ard, qila wa ma barakatil ard, qala zahratud dunya. Iye ne pangari-ngari, zahra inin pangari-ngari, zina ma'anane si bahasa Arab, ma'anane iye ne pangari-ngari dunya tu. Hangkan pa'in Allah Ta'ala, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas." Pa'in ayat Allah Ta'ala. Hilu hala' manusiya'in, hilu biluhin manusiya'in, patampal kahilu biluhanin, patampal kahilu hala'anin, zaharal fasadu fil barri, diyata' bulak itu'en, wal bahri, duk diyata' iye ne sa' miya'an si me' katayik-tayikanin, duma'in hilu hala' diyata' bulak tu, duma'in hilu hala' inurungan bima kasabat aydin nas. Sababan laku palangey kidjut kuwe' hibal sin manusiya'. Iye, si keduwe. Pegge' bissarahanten bi miya'an, magtilew pate kuwe'itu sa', pegge' tiya' kabaya'an inubus ku inin, na, ubuste duwe sa', ngagad dahu' ka'am sarate pa'inte dalil. Si keduwe iye ne pa'inte, sa' si ketellu, sababan we' kite pinik kite lile we' manusiya' ga'i mayam bang halal ke atawa kan haram. At-tama'. Iye ne at-tama' inin bagahak atawa kan napsuhan. Katan? Bagahak atawa kan napsuhan. Wa 'adamul qana'ah. Ga'i iye kuntento si rijikine. Ga' ne kuntento-kuntentone. Ga'i iye magrida si rijikine, inakahan kite we' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Irda bima qasamallahu lak, takun aghnan nas." Magrida kew si ine-ine pangurung Allah Ta'ala si ka'u, ka'u ne piyun taman dayahan. Pegge' manusiya'in, bang ga'i magrida si kulang-kulang pangurung Allah Subhanahu wa Ta'ala si iye, la'i ne patekka jingkihin, la'i ne patekka kastelin, la'i ne patekka pagta'ikut-tina'ikutin, la'i bisan dape kew la'i asal bisan pungtina'ine, pegge' takitene ne, sōng magkadayahan salinen, sōng takitene ne magkadayahan sakanen, bang kitene pata'ikut, pata'ibi sangem. Iye ne at-tama', bang isab pa'inte makalandu, bang pa'inte napsuhan in a'ahin, ga'i ne pinikne we' haram iye. Pegge' kabaya'annen bang kuwe' ingge ta'abutne iye ne me' lumangke amban iyehin. Bu kite dina'ak pinayam Rasulullah sallallahu alaihi wasallamin, dina'ak pinayam si kitehin, ngadiyawa' amban kitehin. Da'a payamanun pegge' tege motol kew pinayamanun tege me' Fortuner iyu. Sa' pinayaman ka'u piye hāti amban manusiya' magmotol kew, piye hāti amban manusiya' maglengngan ga' ne motol. Ubus, iyan magrida kew si rijiki sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuntento kew si pangurung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bang ga' ne iye ne kakuntento-kuntento manusiya' iyan, asal kabaya'annen dayahan sarundun, na ga'i ne pinikne. Ga'i ne pinikne. Duk pa'inte iye napsuhan, duk wa 'adamul qana'ah, duk ga'i pa'inte me' magrida. Kuwe' ne sinin ley, iye ne hadis tabasakun si sōng ley, kuwe' du isab iye maka'ine pinabalik-balik. Napsu, iye ne si katellu napsu, wa 'adamul qana'ah, duk ga'i iye kuntento si rijiki pangurung we' Allah Ta'ala si iye, lu ne kakulangin. Ine, bu adapun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ine pina'innen, "Innallaha qasama bainakum akhlaqakum kama qasama bainakum arzaqakum." Bennal inin Allah Subhanahu wa Ta'ala, pinabahagi' ne we' ne, iye ne pangaddatan, kama qasama bainakum, iye ne arzaqakum, kuwe' pangabahagi'-bahagi' we' ne in rijiki. Binahagi' ne we' Allah Ta'ala rijiki si manusiya'. Sa' manusiya'in piye hāti amban problem si kitehin, si akuhin, si aku du, si ka'uhin magbahagi' pī kite. Atawa niya' pe, si ka'uhin, si aku pe. Na la'i ne hāti manamal problem. Bu iye, bu iye, qasama bainakum arzaqakum, asal binahagi' ne we' Allah Subhanahu wa Ta'ala bang ine rijikinu. Bang ine taman-taman rijikinu pangurung Allah Ta'alahin. Na bang ga'i piyen pinikil we' te, ga'i ne piyen pabettad kite asta si sine-sine, ga'i kite la'i suse bang we' magkadayahan si anu si aku ga'. Bu sali' du kayu bakas ngusaha. Sali' du kayu bakas ngusaha. Sali' du kami bakas asal magusongo. Sali' du kami pina'in bang dalil magtuntut ilmu' isab, sali' du katuyu' kami si anu. Ta'u pe kuwe' amban iye. Sa' pegge' essebun rijiki binahagi'-bahagi' we' Allah Ta'ala. Ka'u taman miya'an panghatinu, taman miya'an ilmu'nu, ka'u taman miya'an tabaliknu Kur'anin, taman miya'an pagdayanun, taman miya'an sukuranun, taman miya'an, miya'an, miya'an. Na si kite tu, da'a isab bang kew kuwe'itu miskin-miskin, pangurung rijikiku, pangtekka du iyan, na ga'i isab da'a iyan. Si kitehin, fi'lul asbab. Hinangte kēmon sababanin, iye ne sababan jinari we' sara', jinari we' Allah Subhanahu wa Ta'ala, bu sōngante tudju Allah Ta'ala. Kuwe' du me' dalilan mag-apply. Mag-apply kew hap lahat Arab. Mag-apply kew hap lahat Arab, hinangun kēmon eddo'un kēmon kakatasan ley, bu patakdimun, pabo'ohun pī, ubus bu mandu'a kew, bu sōngan tudju Allah Ta'ala. Da'a isab pa'inte, mangga'i ne kew mabutu, pina'in pegge' bang rijikiku, bang tayima' du kuwe' la'i. Na ga'i isab manjari. Sa' hinangun sababanin, hinangun labeyanin, iye ne kēmon labeyan, duk sababan ganta' jinari we' sara', jinari we' Allah Subhanahu wa Ta'ala, bu meki solonganun tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pegge' sabab ne tu'u sukulan dunya, duk da'a kew mulali. Bang we' manusiya'in ine la'i sa miya'an maganak sīn atawa kan maghinang ma'asiyat, magine-ine ite masi magkadayahan. Essebun in dunya ininen, wa inna Allaha yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu. Essebun. In dunyahin, pangari-ngari dunyahin, bennal in Allahu Ta'ala supa' sin hadis sini miya'an. Pangurungne in dunyahin, pangari-ngari dunyahin, pagdaya dunyahin, tali du a'a iwen kalasahanne, duk ga'i kalasahanne. Ubus ine bang agama, hangkan kite pī subey magsarang sukul tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa la yu'ti dina illa man yuhibbu. Faman a'tahu Allahu din faqad ahabbah. Iye ne agama tu, iye ne agama Islam, ga'i isab pangurung we' Allah Subhanahu wa Ta'ala bang ga'i si me' a'a kalasahanne. Dambuwa' kew Muslim ngakun mu'min, essebun umasek kew diyalem pagkamu'min, diyalem pagparatsaya, diyalem pagsabennal tudju Allah Ta'ala, iwen alamat mahabbat we' ka'u kinalasahan we' Allah Ta'ala, ipatun iye ne lasa Allah Ta'ala si ka'uhin. Iye hadja amban iye ne sa miya'an si tenet karna ale, iye ne kuntentu si baranne. Iye hadja amban manusiya' ga' inase-ase we' ne we' mandari miya'an, iye masi mandari miya'an. Iye hadja isab asal ine alen-alen si bandari mamangan ine sōng, so'ana pa bandari behene ine masi pe paluwas. Sa' ine kite tu. In halte si dunya tu, subey kite iye ne karna ale asal kuntento kite pangurung pangindam Allah Ta'ala si kite, iye du si kite tu, ekka kulamen usalte si pag'ibadat si Allah Ta'ala, iye iye magtapa-tapa amban dunya liwan tekka si ahirat. Pegge' iye ma'ulitin, fa ammal insanu idza mabtalahu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Apabila in a'ahin minulliya pinadaya inuman kapatut inuman ine-ine, fa yaqulu rabbi akraman, minulliya ku hāti pa'inne we' Allah Ta'ala. Wa amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Bang isab pinasipit we' Allah Ta'ala inurungan kasusehan, inurungan kamiskin, inurungan ine-ine, aw fa yaqulu rabbi ahanan. Misal isab ine-ine, ine binissaranen, fa yaqulu rabbi ahanan, pinasipit ku hāti we' Allah Ta'ala. Kala pa'in Allah Ta'ala. Duma'in iye. Duma'in si anu le pegge' pinadaya we' iye minulliya iye, ka'u ga' ke minulliya. Duma'in pegge' dayahan salimin sakanun usbanun ubus ka'u miskin-miskin kew we' iye inesseb we' Allah Ta'ala ka'u ga'. Sa' essebun iyan ekka kulangun subey kite magkana'a. La'i kabettatte kana'ahin subey kite kuntento si pangurung rijiki', pangurung pangindam Allah Subhanahu wa Ta'ala si kite. Pegge' halga' manamal si halte kuwe'itu, iye ne kana'ahin. We'ey ga'i halga'? We'ey ga'i halga' iye ne kana'ahin, iye ne sa miya'an kuntento manusiya'in si baranne? Pegge' piye hadja amban manusiya' sa miya'an pagsababan ga' niya' ga'i iye kuntento si rijiki'ne, ga'i iye magkahagad we' rijiki'ne, asal masi sumut, sumutne masi ga'i we'ne. Lu'u ne pe niya' pagkastel kinastel. Lu'u ne pe niya' pagdingki diningkihin. Lu'u ne pe niya' pagtaykut dinaykutin. Sampay niya' pe danan sababan ga' niya' kana'an si manusiya', pe niya' si antara muslim bakas muslim magpapatey kinapatey. We'ey iye? Piye hadja manusiya' magagel dambuwa', dambuwa' mula. Sababan we'ey? Iye. Jika isra' iye. We'ey sababan ley, bang iye kana'a, ga'i ne ete isoko sawe'ne. Ubus pegge' la'i sanahin, we' pa'inku sababan la'i pe niya' pagjingki-jingkihin. Bisan da'a pe kew we' a'a magseddili, bisan magsali-saka magpungtina'i, bang ga' niya' sara' si manusiya'in, masi paniya' ine. Iye ne pagjingki-jingkihin si antara'ne. Pegge' we'ey, mustahil te'ed manamal a'a magsali-saka we' magsumbaya' si andayahan kaduwangan. Atawakan mustahil isab manamal we' siye iyan miskin duwangan. Sa' masi iyan niya' pangurung we' Allahu Ta'ala, inurungan miya'an pinalangkew-langkew rijikinen, miya'an pinakulang-kulang. Si iye ne a'a makulang-kulang rijikinen, testing si iye, si a'a isab ma'ekka rijikinen, testing si iye. In dunya tu ibtila' kēmon. Testing pamayaman kite bi, bang ine tabissaraten bi, bang hāp ke pagibadaten bi. Pegge' niya' manusiya' sa iye. Bang iye bakas dayahan pegge' miskin ne iye, lamma ne pagibadatne. Bu kite tu sali' du kew miskin dayahan, iye importantinen manamal ley, iye ne kalimat pagibadat ley. Da'a kew limbang si pagibadat. Da'a kew limbang si pagtasbih, da'a kew limbang si pagbalik Kur'an, si pama'addi si anaknu, bisan pe agen-agen, bang magtulak tungan-tunganin, ngutang du pī, ngutang du we', sacrifice-an anaknu. Iye ne pungtina'i si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ubus magtayikut-tinayikutin pe niya' du isab pegge' adamul qana'a, pegge' ga' niya' ga'i kuntento si rijikine. Bisan magpungtina'i magtayikut. Pegge' we'ey? Pegge' pina'in dayahan ne si anu sa miya'an. Atawa niya' la'i pagsagga'an ine-ine. Ka'ekkahan pagsagga'an sa iyan ga'i kuntento si rijikine pegge' we'ey niya' mag-age, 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 pa'inne si aku, si aku, si aku, si aku sa miya'an. Bu pa'in kuwe' ne pina'in kuwan si nilay, asal rijikite bi tu makana kabahi. Diyalem pe ga' pe kite bi paluwas amban sa'ite bi, diyalem pe pa'in Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arba'ina yawman. Diyalem pe 40 ellew kew diyalem betteng sa'inu, sinulat ne pinaturunan mala'ikat, bang ine rijikinu, bang taman ine pa'in rijikinu. Am shaqiyun am sa'id, bang sanyang ke kew bang ine, bang diyalem kasigpitan ke kew tu'u si dunya inin, atawakan pa'inte pinaluwaya kew tu'u si dunya inin, sinulat ne. Iye, kana'a. Subey kite si katellu, iye ne bang ga' niya' kana'a, ga'i kuntento manusiya'in, janan pageddo'anne, maka'akan iye haram, continue iye ne si subject iye si isab miya'an. Sa' bang iye ne kuntento iye si ni'mat diki'-diki' pangurung we' Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye ne magdapa'-dapa'in. Bu ne ta'usal bisan pag'ibadat tudju Allah Ta'ala, iye ne iye magdapa'-dapa'in. Pegge' niya' manusiya' kabaya'annen hadja iye manamal si manusiya'. Ga' tapikilne we' Allah Ta'ala magpahadje. Upamane, kabaya'annen pamayam manusiya'in, iye ne taman dayahan, iye ne taman hāp manusiya'. Si pamayam manusiya'. Sa' ga' ta'essebne we' Allah Subhanahu wa Ta'ala magbaya' iye. Bisan pe isab magdambuwa' manusiya'in duk bangsa jin, bang kew inangkat we' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ga' niya' makapaget iye. Ga' niya' makalangi iye. Si ka'ampat, ine tu anu-anu karakter. Iye ne pa'inne al-jahlu bi khuturati, al-jahlu bi khuturatil kasbil haram wa hukmihi. Si katellu, si ka'ampat, bang we'ey manusiya'in maka'akan sin haram, maka'eddo' sin haram, iye ne pa'inne sababan kajahilne bi khuturatil kasb al-haram wa hukmihi, sababan kajahilne, bang ine ne pa'in kadilikawan, bang kite mangan haram, atawakan bang ine pa'in hukum, iye ne sa miya'an, bang kite mangan alta' sin haram, kuwe' ansini' ley. Kuwe' ansini' ley, kuwe' ansini' pasabjekte bi iye ne ampat parkala' ley. Kadilikawan, kapiligruhan si manusiya' amban baranne, tudju anakne, tudju anggane, tudju usba malisne, bang ineddo' we' ne, iye ne sa miya'an kinakanne, ellew sangem amban ineddo' amban haram. Bang awam iye na iye, ga' niya' pagbista. mungkinne. Da'a pe kew sīn kulang, bisan pe sīn ekka. Sa' bang iye, ansini' subjekte bi, kadilikawan, kapiligruhan, enna'te bi diyalem pangateyante bi, bisan dambuwa' pilak akahante ka'am, mikil kite bi bang niya' tekka si kite bi. Da'a pe kew dambuwa' bahugan ne, walaupun munted de esso hadja mikil kite bi, bang kahātite bi, pa'esseb si kite bi, kadilikawan, iye ne sa' miya'an aklul haram, dambuwa' pe si ketellu ley, iye ne ghadbul jabbar wa dukhulun nar, pangatan, iye ne kadilikawan, kapiligruhan, iye ne sīn, si ketellu iye ne ansini' ley. Makadandu' astel Allah Subhanahu wa Ta'ala si manusiya', ga'i lileyne, ga'i payamanne bang haram ke atawa kan halal. Wa dukhulun nar, duma'in panagama iyehin ine duk ine sa' nar, nar sa' jahannam, wal iyadhu billah. Bang hadja iyan ta'eddo'ne, we'ey kite bi tu'u magibadat, we'ey kite bi tu'u magtuyu', duma'in kite bi we' ngaplay narka', sa' ine inaplay bi. Bang kuwe' engge kite bi sanyang amban dunya labi luba' tekka si ellew ahirat. Duk bang kuwe' engge ta'eddo'te bi, duk umase' kite bi diyalem ase', diyalem bida, sampay pa'ase' kite bi diyalem surga' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na iyan me' pungtina'i si agama Allah Ta'ala. Pasalan pa'inte sin kadilikawan, adrar, kadilikawan, kapiligruhan, sin pamangan, sin haram. Da'a pe ke we' ekka bisan dambuwa' pilak, bisan de esso, duk asbabne. Ensini' ley bang pa'inte manusiya'in, si ka'issa, hāp katale'un si Allah Ta'ala. Bu ne sa miya'an haya', niya' ley si iye haya', ka'iya' si Allah Ta'ala, ka'iya' si manusiya' labi luma'nen niya' si Allah Ta'ala. Ubus at-tama', duk ga'i sa miya'an napsuhan. Wa adamul qana'ah, duk iye ne kuntento iye si rijiki' takite we' ne. Ga'i lo' pahaleng, ga'i, pegge' iye problema lo' pahaleng, lo' hinaleng we' si luma'nu, lo' hinaleng we' si dehelluhannu, lo' hinaleng, sa' halengnun payamannu hadja bang ine malu si ka'u. Ubus, pa'inte bang jahil manusiya'in si pasalan iyan, na iye ne si pasalan bang ine ne pa'in kadilikawan, kapiligruhan sin arta' atawa kan pamangan sin haram, na iyan ne pungtina'i si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pegge' bang iyan pa'inte tahati we' te bi, iyan si ka'issa asbabnen, ubus kapiligruhannen, we' ne pina'inku ensini' ley ngendan ne kam jumbo makalene, iye ne la'i adamu kabul du'a'en. Asal dambuwa' amban kapiligruhan ga'i tinima' we' Allah Ta'ala in du'a manusiya'in sabab iye. Ga' pe niya' inaka Rasulin, ga' pe niya' inaka Rasulin, we' kinakan diyalem ellew we' haram. Tetek bissaraten, kuwe' niya' la'i ta'esso'annu haram. Kuwe' niya' la'i sumaget pamellinu kenna diyalem sīnnu dahatus, kuwe' niya' la'i dambuwa' pilak. Kuwe' niya' la'i sīnnu dambuwa' pilak, iyan binissaraten asal makapiligru iyan makadilikaw manamal. Pegge' we'ey dambuwa' amban iye ne kuwe' ne tasabbutku ensini' ley, adamu kabulid du'a, adamu kabulid du'a, janan ga'i panima'an Allah Ta'ala du'a si manusiya'. Na bang ga'i kite tu'u tinima' ne, tinima' du'aten, tuman ne kite. Tuman ne kite maku. Dambuwa' amban hikma, iye ne hadis ensini' tabassakun, magtulak-tulak ley. Pegge' bang magtulak-tulak kuwe' ne tabissarakun asal tapit te'ed kite manamal si Allah Ta'ala. Pagtatayman du'a iyan. Ubus damikkiyannen, bang si ellet adan, si ellet balang duk iqama, asal pagtatayman du'a bisan iyan. We'ey iyan hadis ley sa' iyan inusa, amban hikmanen pegge' asal bisan ine oras. Bang alta' haram lu kinakannun, kuwe' sumagetan haram, bisan pe kew pa'innu ne, kuwe' ne si, kuwe' ne anu tulak-tulak ley, ya Rabbi, ya Rabbi, o kew Tuhanku, o kew Tuhanku, o kew Tuhanku, sa' la'i ne, wa mat'amuhu haram, kinakannen amban haram, wa mashrabuhu haram, inumannen amban haram, wa malbasuhu haram, semmeknen, sawalnen, sujjadanen, i' la'i sujjadanen, na'u, us pinasekne lukuhin. I' la'i iyan du'a, urunganku ine, urunganku anak salih, bang pa'in magkasalih. Bu matetto'a, du'a isab matetto'a tudju anak ga' niya' ellig-elligne. Janan ga'i tinayima' we' Allah Subhanahu wa Ta'ala du'anen, sababan pegge' niya' dambuwa' pilak. La'i sumaget si kinakan. Na iye me' pungtina'i si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, mura-murahan bang pa'in kite bi kumanib atawa kan umalli' ila, duk bang pagpayamte bi, in rijikiten bi, niya' la'i. mangga'i, na Allah Ta'ala nayma' pa'inte in tawbat si tu'une, magtawbat kite bi tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagpagga' pe patekka si kite bi, iye ne si ellew ga' ne niya', si ellew si oras ga' ne niya', ga'i ne tinayma' we' Allahu Ta'ala duwa'annu. Si ellew ga'i ne tinayma' we' Allahu Ta'ala tawbatnu. Iye ne pungtina'i si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, mura-murahan bang pa'in kite bi mole' pī hadarat Allahu Ta'ala, diyalem ase', diyalem riba'ne, duk kuminsini bissaraku, kuminsini ley, aku tu'u bang dalilan magmutolin, magnasihat ne pa'inte itu magnasihat. Pegge' bang isab itu pa'inte, pinayaman ne jadi si ka'am mali itu, duk sine pe me' guru, duk ga'i pa'inte kite maganan, na itu pa'in, sine mapaganti' si siyehin. Na alhamdulillah, kuwe' niya' la'i tabissaraku bi tantu hāp pakalebi, pegge' aku la'i kuwe' ne tabissara la'i, kuwe' bang dalilan magmutolin, bang magmotol pe maganan. Lagi' Tuhan bi magmotolnu, bang kew sikat kasara, adakala iyu', tepiyu magmotol, pegge' ga'i pe tantu biyaksa. Na iyan si aku la'i, maksudku la'i, kuwe' niya' la'i tabissaraku bi tantu hāp pakalebi, anu ne ke maglabi atawa kan kulang, na ka'am ne la'i ta'u nali'ne duk mikilne, sa' bang pagpayambi. Bisan sa' ka'am ga'i katumawa'an, bang pa'inte iye iyan ganta' makahāp ka'am, ganta' makahāp ka'am amban dunya labi luwal tekka si ellew ahirat, na iyan si aku la'i bilang iyan tanda' kasilasa si ka'am, bang kuwe' ga'i kite bi mole' pī hadarat Allah Subhanahu wa Ta'ala, puwas billahi ma'ap, ma'ap si ka'am, ibu-ibu ma'ap, duk magpa'ampun kite bi tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq wal hidayah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sukul, ga'i tantu ta'u pakale, sōng tatayma' mulai, bisan ine, bakas tatakes tudju kite manjari pahāti kite maku. Kuwe' me' sa ine. Da'a kite pataus tantu diman, time is limited kuwe'itu. So, si kuwe'itu sige pe du kite guluwan nganda'ak guru closing remark duk nganduwa'a, closing duwa'a. Inin balikanku, pandak-pandak ku bissaraku si salung, kite bi me' parents atawa kan me' kamatetto'ahan ina' ne ke, amma' ne ke. Aku missara ley inin ga'i hep patut binissara subey payamante bi situation inin sin Lamitan, kuwe' binissaraku sini ley. Kuwe' du binissara si, siye dangan-dangan sini labi si Ustad Bayan, me' ka'anakanten bi ga' ne bidda' lella labi dende pesōng ne amban artista. Kuwe' me' bantuk artista ne, except bi. Mula-mula, magpaluwas motor dem pueblo, ka'akahante bi me' ka'anakanten bi, bang si pa'in si hidayatan kēmon me' ga' matu'uhin, pagdanan amban kite bi matu'uhinin, pahāp-hāpte bi pangaddatan anakten bi, ammatto'ante bi, pagpaluwas motor hadja, pegge' tena me' problema me' Yakanin du me' kite me' gura'in peddi' bang bissara asal anak Yakanin, asal anak addat-addatde. Please, te pahāp ku inin. Pegge' sumu-sumudde, inin tahinang kite itu me' inin penuhutan me' bangsaten tu'u dem Lamitan, bisan pegge' kabaya'anbi. Bisan pegge' kabaya'anbi. Mula-mula, pagto'te bi si luma'in, subey i-rigid. From time to time, ga'i kajumu'an makanakin. Inin duk me' kakan umbu, to'ante bi du asal lahat me' kakan umbu ley. 85% anak Yakan mangan umbuhin, 10% du anak Suk duk Sama mangan umbu, 5% du Kristiyanin, tu'u dem Lamitan, anak Yakan kēmon. Magma'ap pa'in tudju aku, tabanganun bi ku inin, pegge' dembuwa' inin adbokasiku. Iye ne kasusehankun bang niya' ngamahan aku. Subey bang ku inamahan si kasabennalan duk kinabaya'an we' agamate, na bisan dina'ak tinangte, puwas billahi, si ga'i pe magurung closing duwa'a, da'akte presidente sin, o representative sin YOA. Importante inin, accept te bi, pagtikulante bi ke korban inin, sponsored by YOA. Yakan Overseas Workers Association, sin Riyadh, iyu siye tu'u magella anda, magbakasyon, pinakura'an we' si Tuwan Ustad Abdul Malik Ukkum, pitu hadja ngurung sadaka tudju kite bi, iye me' sawe' den taman la'i hangkan ga' ne dehengande magbidyo duk kite takite we' de me' usbate, usbate matu'uhin, inin magsukul si kite bi tudju siye labi tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, si ga' pe niya' penduwa'a, da'akte bi representative sin YOA, si Suwaib Saddala, ngurungan closing, ngurungan kite bi closing remark. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. ta'ala wabarakatuh. Si hadarat me' gurute bi magsukul te'ed. Kuwe' kami kalasahan Katuwan Dulmanik Hukum, alhamdulillah. Damikkiyan guru kami du isab atawa gurute bi kēmon kuwe' Katuwan Bayan Yakin. Duk si ka'am ne kēmon. Amban sawili'in bennalnen ga'i ku patut iye ngurung atawa kan iye ne bissara tu'u si dehelluhanbi, sumeguwa' bilang pagta'at si pagdakurahan kami duk pa'inte gurute bi kēmon kuwe' Katuwan Budiman, pa'inte ku isab kuwe' talingan we' de atawa kan dina'ak ngurung bisan sa' pa'in lakabtang duwe kabtang. So, alhamdulillah, pagsukuran si Allah Subhanahu wa Ta'ala, hinte kite bi pinagtimuk-timuk we' ne. Alhamdulillah, ka'am labi makahati, in pagtimuk-timukten bi tu'u atawa kan pagtipun-tipunte bi tu'u, iye ne tipun, pagtipun-tipun halga' si Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, amban sawili'in ga'i ku makapataha' duk ine si hadarat, iye ne pagtipun ley, sabab ka'am labi ta'u duk sarta', hātinen tiya' me' kaguruhanten bi, daran ne takale we' te bi. So, ina ku ley hadja, pegge' tiya' ku pa'inte kuwe' tara aku inin, ngurung bisan sa' pandatengtang. Na magsukul si ka'am kēmon, iye ne si patipunbin, duk labi magsukul si kēmon, hātinen iye ne mag-sponsor sin pagseminar itu'in. Hātinen iye ne kuwe' ne tasabbut de miya'an grupuhan sin Yakan la'i si Riyadh, pagnakura'an we' kami jaman ley tapaniya' pa'inte in grupuhan ininen, iye ne grupuhan Yakan Overseas Working Association, YOWA, ga' niya' seddili magpaniya', seddili amban Allah Subhanahu wa Ta'alahin, hātinen magpo'onan, pu'un ne in tapaniya' kuwe' iye ne councilorte bi, city councilor kuwe' si Honorable Sir Noel D. Baul. Inin pagpu'unan hātinen sa miya'an pu'un tapaniya', iye ne tumbukan ininen. Na ubus puwas amban ili'in, na pa'inte kuwe' tinuku ne we' kami atawa kapagmitingan ne we' kami sa miya'an sampay me' kasaweyan kami ne, mula-mulanen ne dambuwa' amban adviser kami kuwe' Katuwan Malik, dambuwa' iye amban adviser sin Yakan Overseas Workers Association. In grupuhan ininen ga' niya' seddili maksud kami, maksud kamihin magpangadji' hadja si kahaba' Juma'at, dambuwa' amban hātinen target kami atawa dambuwa' amban maksud kami supaya tapaniya' hātinen pagpangadji'in la'i si Riyadh, hātinen si bangsate bi Yakan. Na ga' niya' ngabi'-ngabi' kami, kulang labi kuwe'itu niya' ne tapit 10 tahun, kuwe' ne hātinen guru kami kalasahan kuwe' Katuwan Malik. Asal ga' kami bakas lebbahanne, kamu teggelne ne hātinen sa miya'an, iye ka tapaniya' ne, ga' pe niya' in grupuhan ininen, iye ne grupuhan YOWA inin, niya' ne andang pagpangadji' kami, ga' bakas bekkat si kahaba' Juma'at si kateggelanne mala'i miya'an. So, alhamdulillah, bisan pa'inte iye la'i si usahan, duma'in hadja iye at magusaha la'i, sarta' hātinen ngabi'-ngabi' kami, nundan kami hātinen sa miya'an me' bangsa Yakan la'i si lahat Arab pa'inte si Saudi si Riyadh. Damikkiyan, magsukul du isab kēmon si iye me' members kami kēmon ne, ga' niya' inin hātinen mangula-ula ginhawa-baranku, ga' niya' tu'u tabettad si kami pagnakura ine-ine, malaingkan sali' kami kēmon. Sumeguwa' kuwe' ne sambatin, dambuwa' amban me' hātinen aturan sin grupuhan atawa aturan sin sa miya'an sin organization, na subey bahasa niya' pa'inte sa miya'an president, vice sa miya'an, sumeguwa' sali' kami kēmon, hātinen bang si antara ine grupuhan kami tu. So, damikkiyan tababalikku, magsukul si ka'am duk si kami kēmon, hātinen mula-mulanen iye ne mag-sponsor sin seminar itu, iye ne sin grupuhan sin YOWA, magsukul iye ne ta'atku parangan-parangan diyulu' me' kasaweyankun, tiya' tu'u si vacation, hātinen magtu'u tu kami, na insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pakute bi si Allah Subhanahu wa Ta'ala bang pa'in tabutu-butu umurte bi, kuwe' ne sambat me' duwa kumun si miya'an atawa tasambat me' gurute bi kumun si miya'an, jari kite bi maku, so insya Allah, sumu-sumudde bang pa'in tapaniya' we' te bi magbalik, insya Allah, bang pa'in makasanyang kite bi, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala dunya duk ahirat, duk bang pa'in hātinen sa miya'an, sumu-sumudde pagpole'te bi in kite bi pinagkasuwa'-kasuwa' pabalik amban dunya labi bang ahirat, labinen magkasuwa' kite bi si diyalem surga' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hadja pa'inte aku iye magniyat maku si Allah Ta'ala sa' kēmon kite bi me' pakaradja'an inin nangte tu bang pa'in mura-murahan pinagbarkat Allah Ta'ala. Duk na bang pa'in na inin makahāp si kite bi duma'in hadja waktu inin panghinangte iyehin. Subey sampay sumiyan masa bang pa'in pinatattap Allah Ta'ala in pikirte bi kēmon tahinangte bi. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الله على كل شيء قدير. آمين يا رب العالمين. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإلى اللقاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام.